Njengoba izwe likhumbula iminyaka engamashumi amabili nesishiyagalombili yokwedlula emhlabeni kwabantu abaningi eBhisho, Izikhulu zikahulumeni namalungu emindeni yezisulu bavakashele indawo yesikhumbuzo salesiya sehlakalo beyobeka izimbali. Lesehlakalo senzeka mhla ziyisi-7 kuMandulo ngo-1992, okuyisehlakalo okwedlula emhlabeni kuso ababhikishi abangamashumi ngesikhathi bedutshulwa ngumbutho wezokuvikela womholi waseSky Gqozo. Sibulise kuni esitudio kunye nabo babukele emakhaya. Siza apha ngqo eBhisho apho namhlanje imini yesikhumbuzo aba yabo bathe basweleka ngenxa yentlekele eBhisho massacre eyenzeka ngo-1992 ngolusuku. Apha ecam kwam ndihleli nomnye wathi waswelekelwa naye ngumntu obethathe inxaxheba ngolusuku ngo-1992. Sisi ingaba injani intlungu? Isavakala inhlungu nangoku say 28 years. Isavakala ivakala ngakumbi into kokubana ibe yi-28 years kodwa akubekho tshintsho. Abantu ababengenelele kwiBhisho massacre, those were ordinary South Africans, the poorer of the poorest, and even today they are still basepha ezantsi. Akukho mehluko, kusakhalwa ngezindlu, kusakhalwa ngokutya, kusakhalwa ngebasaries for abantwana. Nam ndikule ndawo ndikuyo zange ndifumane ibhasari oba mandifundiswe urhulumente okanye lisebe nje ifumane inkxaso. Loo nto leyo ithi akukabikho tshintsho, kodwa urhulumente osiphetheyo kule 6th administration we are hoping into okubana uzawukwazi into makangenelele. Siyabulela sisi. Komnye lo wabaxhoba wathi waswelekela ngutatakhe apha kwiBhisho massacre. Sizithathe izindaba sizibuyisele kuni estudio.